GBKP si malem enda seh keriahna. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. I bas bena kebaktinta, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanen gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Kerna momo enda enggo iserken i bas WA jemaatta. Turang ras senina i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, kebaktinta i bas wari enda igelari Minggu GBKP Jayo. Arah minggu enda kita ibabai guna nggejapken pengarak-ngarak Tuhan, seh maka i bas minggu enda enggo 79 tahun GBKP Njayo selaku tanda gerejanta enggo reh dewasana i bas ndalani pendilo Dibata. I bas si e, gereja Tuhan arus tetap mpelimbarui diri, gelah reh ngasupna mpelimbarui kegeluhen. Mari dage sipesikap pusuh ras ukurta, gelah reh sikapna ngejapken pengarak-ngarak Dibata. Sangana serayan kebaktin bengket ku mimbar, mari dage sipuji Dibatanta, salu rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 399, siendeken kari ayat si pemena ras si peduaken si nibabai song leader ras organista. Mari turang muji Kebaktin Minggu GBKP njayo enda, lit i bas gelar Dibata si njayam gereja, i bas gelar Jesus Kristus takal perpulungen, ras i bas gelar Kesah Si Badia si ngarak-ngarak perdalinen gerejanta. Penampat man banta rehna i bas Jahwe nari, si mereken kegeluhen man banta sekalak-sekalak. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Adi melala buahndu, kam me ajar-ajarKu, janah i bas si e ermulia me BapangKu. Johanes 15 ayat 8. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu radu ras ngendeken, Kitab Ende-endenta nomor 217, ayat 1 ras ayat 2, ibabai organis ras song leaderta. Berita perbahanen Dibata kerna gereja. Dibata enggo mereken pemere si pelain-lain man banta kerina selaku perpulungen. Pemere si pelain-lain e desken ringring i bas sada kula. Ringring si pelain-lain enda irakut i bas sada takal, e me Kristus Jesus. I bas kinirsadanta ras Kristus me gereja jadi megegeh i bas ndahiken si mehuli nandangi doni enda. Sipuji Tuhan erkiteken perbahanenNa si mbelin, alu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 209, ayat 1 ras ayat 2, ibabai organis ras song leaderta. Kinata kegeluhen perpulungen i bas perdalinen gereja. Dibata enggo njujurken pemerena si pelain-lain man banta, gelah reh tambahna gegehta maba kiniulin nandangi doni enda. Enggo nge ndia sipake pemere Dibata e sipake jadi pasu-pasu ras pengerakut si mehuli i bas Kristus? Paksa teneng. Dibata enggo njujurken erbage si mehuli nandangi dirinta, gelah dirinta jadi dalan Dibata natang perdalinen gerejana. Enggo nge ndia sipake dirinta jadi dalan Dibata pekena-kena gerejana? Paksa teneng sibenaken. Mari dage siakuken salah lepakta man Dibata. Ngaku aku, o Tuhan, lenga kugegehi makeken pemereNdu guna kemulianNdu, bage pe guna kiniulin gerejaNdu, melance perdalanen gerejaNdu erkiteken kurangna kepentarenku. O Tuhan, alemi min aku. Paksa teneng. Mari sipindo pengalemi dosa i bas Dibata nari alu ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 377 ayat 1 ras ayat 2, ibabai organis ras song leaderta. Kita pengalemi dosa. Malem kal ate Dibata adi anak-anakNa si ngakuken dosa-dosana. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken kataNa man kalak si enggo ngakuken dosana, nina Tuhan, "Amin bage gia, Aku kap Dibata si nasapken dosa-dosandu, janah si e Kulakoken erkiteken bage kin biakKu. Lanai Kupeinget-inget kerina dosa-dosandu." Amin. Jesaya 43 ayat 25. Meriah ukurta erkiteken dosanta enggo ialemi Dibata, e maka sipuji Ia alu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 96 ayat 1 ras ayat 2, ibabai organis ras song leaderta. Gundari enggo seh kita bas pengogen si pemena, si nibuat i bas Masmur 119 ayat 57 seh 64, enda ioge secara antiponal, kami kari ngogekenca ayat ganjil, kam si dilaki ngogekenca ayat genap. Ketutusen ngikutken undang-undang Tuhan. O Tuhan, Kam saja ngenca ateku, erpadan aku maka tetap kuikutken undang-undangNdu. Alu meseksek mindo aku man baNdu, cidahken bangku perkuah ateNdu, sue ras si enggo ipadankenndu. Enggo kuukuri lagu langkahku, dingen erpadan aku matuhi aturen-aturenNdu. Alu lanai alang-alangen minter kuikutken perentah-perentahNdu. Itogeng kalak jahat siding man bangku, tapi la aku lupa nandangi undang-undangNdu. I bas paksa tengah berngi e keke aku, kupuji Kam, sabap bujur kal pemutusenNdu. Kerina kalak si nembah man baNdu, e me temanku, kerina si ngikutken undang-undangNdu. O Tuhan, doni enda dem alu keleng ateNdu si tetap, e maka ajarilah aku undang-undangNdu. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. Mari, sope lenga kita seh ku bas renungen, ras kita lebe ertoto, ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, kataken kami bujur man baNdu, Tuhan, i bas wari si badia enda. I ja, Tuhan, ate kami kerina perpulungenNdu, guna muji-muji gelarNdu ras megiken kataNdu. Tuhan, ajarindu kami kerina perpulungenNdu, arah renungen si nibegiken kami. Segelahna tuhu-tuhu pe babai kiniteken kami, pengarapen kami tetap reh paguhna nandangi Kam. Terkhusus kemahen Tuhan, si labo lit gegeh pemeteh kepentaren i bas ia. Tapi tek kami, Bapa, adi kami mindo man baNdu, Kam si njayamisa, Kam si mereken pemeteh kepentaren. Segelahna tuhu-tuhu arah kata si nidengkehken pe banci erguna man kerina perpulungenNdu. Ngerana dage Kam, Tuhan, sebab kami kerina perpulungenNdu enggo sikap megiken kataNdu. Iendesken kami pertoton kami enda, arah AnakNdu Jesus Kristus, pematang kegeluhen kami. Amin. Senina dingen turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, i bas Minggu GBKP njayo enda, enggo iaturken moderamen, emkap i bas khotbah renungen Minggu enda i bas 2 Petrus 1 ayat 3 seh 8. 2 Petrus 1 ayat 3 seh 8, bagenda kata Tuhan. Pendilo dingen pilihen Dibata. Dibata enggo ndilo kita gelah kita dat bagin i bas kemulian ras kiniulinNa, alu kuasaNa ras arah penandainta, kerna Ia enggo iberekenNa man banta kai keperlunta guna nggeluh nembah man baNa. Arah padan si mbelin dingen meherga si iberekenNa man banta e, ngasup kam mulahi bandu i bas kerincuhen daging nari. Si e cidahken si lit i doni enda, jenari dat bagin kam i bas kinidibatanNa. Erkiteken si e usahakenlah maka irakutndu ku kinitekenndu kai si mehuli. Tapi aminna gia enggo ibahanndu kai si mehuli, rakutken ka lah ku perbahanen si mehuli e pemeteh kerna Dibata. Adi enggo lit pemetehndu kerna Dibata, arus maka irakutkenndu ku pemetehndu e penguasan diri. Janah adi enggo ngasup kam engkuasai dirindu, rakutken ka ku je ate megenggeng. Adi enggo lit i bas kam ate megenggeng, arus irakutkenndu ka ku ate megenggeng e, ate tutus erdibata. Tapi aminna gia enggo lit i bas kam ate tutus ngikutken sura-sura Dibata, rakutken ka lah ku je ate keleng man teman sapih-sapih Kristen. Janah adi enggo lit i bas kam ate keleng nandangi teman-teman sapih-sapih Kristen, arus maka irakutkenndu ka ku je ate keleng nandangi kerina manusia. Enda me kerina biak-biak si iperlukenndu. Janah adi biak-biak enda turah alu mehumur i bas kam, si e erbanca maka pemetehndu kerna Tuhanta Jesus Kristus nggeluh janah erbuah. Senina dingen turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, i bas surat Rasul Petrus enda iangkatken me tema geluh ras erbuah. Rikut ras pengogen si pemena, adi ndai si enggo sibegiken kita, janah si enggo ogeken kita ras-ras, bahwasana pemasmur Daud incidahkenna i je uga perukurenna, bahwasana igejapkenna tuhu-tuhu Dibata e perkeleng nandangi ia, janah kepeken kalak si tutus man Dibata labo hanya terjeng tutus ras nggit, tapi ia harus ngelakoken kai si ngena ate Tuhan. Perpadan Dibata e enda me harus menjadi renungen man banta kita kalak Kristen tupung si genduari enda. Senina dingen turang i bas kekelengen Tuhan Jesus Kristus, i bas surat Simon Petrus enda, 2 Petrus 1 seh 3, enda ndai nuriken bahwasana kita manusia harus nanami uga perbahanen Dibata, harus kita mengintrospeksi diri. Uga kita manusia enda labo hanya mementingken secara pribadi, sebab kalak Kristen si pemena enda tuhu-tuhu ia erpemeteh, ietehna uga Dibata, tapi lenga bo iangkaina kal alu mbages. Kai kin erdibata, kai kin nembah man Dibata e? Endam ate Simon Petrus ngatakenca i bas suratna enda, iturikenna segelahna tuhu-tuhu i bas pemeteh si lit i bas kita e, harus enda labo hanya terjeng pemikirenta secara manusia, tapi i jenda harus sicidahken sipindo man Tuhan Dibata, segelahna banci Dibata e nerangi, nerangi kita guna mengangkai uga kin erdibata e. Sebabna Dibata enggo jelas sieteh labo hanya secara seremonial, sieteh bahwasana Dibata enda engkelengi, Ia menebusi kita kalak si perdosa, labo hanya terjeng je saja. Kita harus meteh enda kerinana, tapi kita nggit ka muat bagin uga si ngena ate Tuhan. Sebab i bas Simon Petrus enda ndai ngatakenca, adi memang kita manusia enda enggo lit erpemeteh mengenai Dibata, pindo gegeh man baNa gelahna banci siangkai uga rencana Dibata e. Uga kita penguasaan dirinta guna naklukken i bas tengah-tengah doni enda. I tengah-tengah doni enda, adi secara kasat mata, sinehen bahwasana melala kal i je perbeben, aru ate, melala kal tantangen man banta kita manusia. Tapi erdandanken kita kalak Kristen si tek man Tuhan Dibata, i je enggo setuhuna enggo itangkasken Dibata man banta pemeteh e. Segelahna banci kita la aru i bas situasi si nihadapi kita. Janah i bas la aru enda pe kita iajuk kita segelahna megenggeng. Nah, megenggeng kita, tapi labo hanya megenggeng saja. Tapi i je harus ka kita megenggeng enda ertutus ate ka kita ngendesken dirinta man Dibata. Enda pengarapen si nibahan Simon Petrus nandangi kalak Kristen tupung si e. E makana, senina dingen turang i bas kekelengen Tuhan Jesus Kristus, i ja bahwasana kita enggo pe tutus pe kita i bas ndalanken Kata Dibata, enda pe harus ka nge lit i je turah kekelengen. Sebabna hanya tutus saja, tapi labo lit kekelengenta, la kita peka terhadap senina dingen turangta, sapih-sapih kita kalak Kristen, bage pe man kerina manusia, enda pe labo lit gunana. Labo enda erguna man Dibata kai si nilakoken kita e. E makana adi erguna ateta i bas tengah-tengah kegeluhenta e, kita harus ka jadi erbuah i tengah-tengah kegeluhenta e. Maksudna erbuah enda segelahna banci min kita, labo arah kita e erbanca kalak tercurna, labo arah kita e erbanca kalak merosot kinitekenna. Tapi arah kita hadir i bas tengah-tengah doni enda, lit nanamna man kerina manusia i bas i ja pe kita tading i bas tengah-tengah kegeluhenta. Senina dingen turang i bas kekelengen Tuhan Jesus Kristus. Adi sinen uga pemasmur Daud i bas ogen ndai, i je ituriken bahwasana ate Masmur Daud ngatakenca, i bas tengah-tengah kegeluhenna e, ia bertekad menuhi padan Dibata nandangi kegeluhenna. I bas tekadna enda, e mekap atena, segelahna min Dibata mereken pemeteh, segelahna tehna uga ndalanken undang-undang Dibata e. Endam ncidahken uga kiniteken si Daud, si memang tuhu-tuhu ia enggo mulai ertambah-tambah dewasana i bas erkiniteken. Senina dingen turang, adi sinen i bas minggu penjayon GBKP i bas minggu enda, enggo 79 tahun kita kalak Karo njayo ningen e. Dalam arti kata njayo enda kita enggo mandiri, enggo kita dewasa. I ja bahwasana sieteh adi isuratken sange e mekap i bas tanggal 23 Juli 1941, endam pertamana kal in kalak Karo ngatakenca ia mindo njayo. E mekap dalam arti kata njayo enda, ia enggo berdiri sendiri, subuk baik i bas dana, daya, ras teologia. Labo nari istilahna teologia enda pe, labo ia menaruh man Belanda saja i bas pendeta-pendeta si pemena. Tapi i je kita enggo nyataken bahwasana kita enggo ngasup. Ngasup i bas si e kerinana. Tapi i bas si enda pe, lenga bo istilahna kal 100% kal kita tupung si e, njayo ndai. Akhir-akhir gundari enda, senina dingen turang, enda enggo siidah bahwasana GBKP enggo tuhu-tuhu ncidahken uga kedewasaan kinitekenna. Sebabna GBKP sendiri pe labo hanya terjeng i bas perpulungen ras gereja saja ia mandiri, tapi enggo pang guna nehken kekelengen e man kerina manusia. Banci siidah i bas bencana si terjadi i bas tengah-tengah tanah Karo, bage pe ras si deban-si debanna, baik i Sulawesi, i daerah jajaran Indonesia enda, GBKP mengambil peranan i je. Jelas siidah e sendiri, bahwasana i je ncidahken kita kalak GBKP enda, kalak Karo enda, tuhu-tuhu enggo mandiri secara kiniteken, secara dana, secara pelayanan, enda kerinana enggo kita ngasup kepeken. E makana senina dingen turang i bas kekelengen Tuhan Yesus Kristus. I bas situasi si genduari enda pe, iarapken kita kalak Karo, kalak Kristen si genduari enda, ula erdandanken situasi si ngerimrim si genduari enda i bas negaranta emkap virus, enda erbanca aru ateta. Jadi i jenda adi e tetap sipejangjang i bas ukurta, berarti kita lenga kita erbuah, lenga kita nggeluh rikutken sura-sura Tuhan Dibata. I jenda me iajuk man banta kerina perpulungen, i bas Minggu Penjayon enda, marilah kita berupaya untuk sicidahken uga buah kinitekenta sedekah enda. Bagi aku secara pribadi, enggo 49 tahun nggeluh aku tetap i naung keleng ate Dibata. Jadi i bas 49 tahun enda, adi lalap denga kita kiniteken, erbage-bage pemikirenta, labo kita erpenungkunen man Dibata, erpenungkunen ras kalak si deban, tapi kai-kai si siakap perlu, enda labo kepeken lit gunana man banta, kita ikataken kita kalak Kristen. Senina dingen turang i bas kekelengen Tuhan Yesus Kristus. Adi sinen ku bas renungenta enda, memang ngerana secara untuk nggeluh ras erbuah enda gampang, tapi untuk ndalankenca enda agak mesera. Tapi enda me, i bas Minggu Penjayon enda, marilah berupaya kita, segelahna tuhu-tuhu labo sia-sia kai sedekah enda si nilakoken kita i bas kita tetap erkebaktin, bage pe i bas kita perpulungen jabu-jabu si nilakoken kita sedekah enda. Mari sicidahken, segelahna tuhu-tuhu nggeluh kinitekenta enda. I bas kinitekenta enda nggeluh, e makana erbuah ka kita. Erbuah enda maksudna e mekap segelahna tuhu-tuhu berguna man kalak si deban. Jadi i bas tengah-tengah kegeluhenta enda labo hanya terjeng kita saja untuk sipikirken, untuk keluarganta, ntah pe untuk kade-kadenta saja, labo e. Kerina harus kita peka ngadapisa. Sebabna Dibata iberekenNa AnakNa si Tonggal, labo guna untuk AnakNa saja, tapi untuk kerina manusia, kerina manusia bangsa-bangsa, labo hanya kalak Jahudi, kerina bangsa-bangsa si tek nandangi Tuhan Yesus, iberekenNa me pengalemi dosa si mbelinna man banta kita manusia. I bas enda me si harus siinget. E makana adi enda siinget, harus kita erpemeteh segelahna tuhu-tuhu kai si isura-suraken Tuhan Dibata nandangi kita e, banci me tersehi man banta, janah banci ka kita erbuah gelahna malem kal ate Dibata natap-natap kita kalak Kristen si genduari enda si tuhu-tuhu enggo dewasa, teridah arah perbahanenta, arah kai si ilakoken kita e, labo hanya terjeng cakap saja kita, tapi lit aplikasi pelaksanaan si ilakoken kita ku bas tengah-tengah geluhenta. Endam Tuhan, senina dingen turang, i bas Tuhan Dibata atena, e me kap segelahna banci min kerina kita kalak Kristen i bas tengah-tengah doni enda, labo atena kita jadi si arah pudina, tapi atena segelahna banci kita arah lebe, banci ernanam min i bas kegeluhenta enda man kalak si deban. Engkai makana harus kerina manusia? Erdandanken kerina manusia e emkap ciptaan Dibata. Labo hanya segolongan kita kalak Kristen, labo hanya segolongan keluarga, labo hanya segolongan kade-kade, tapi ate Dibata man kerina manusia banci ngenanami kai si enggo isigejapken e, banci sisehken kekelengen enda. Endam si isura-suraken Dibata nandangi kita kalak Kristen si genduari enda. Senina dingen turang i bas kekelengen Tuhan Jesus Kristus. I ja i bas Minggu Penjayon enda, ula kari kita hanya terjeng enggo jayo 79 tahun. E, kemelan kal kita adi enggo 79 tahun, enda enggo cukup lansia ia. Jadi, ula ka kari kita tetap denga imamahi, emkap alu nakan si lembek untuk kinitekenta. La kita pang nakan si keras. Tip sitik saja perbeben, enggo ka kita kote, enggo ka kita sisungkun ka si deban, guru-guru si basau, e lanai kita ikataken nari njayo i bas tengah-tengah GBKP enda. Endam pengarapen i bas GBKP, i bas kerina pandita-pandita si enggo leben nehken Berita Si Meriah enda nandangi kita kalak Karo, kalak Kristen tupung si genduari enda, atena gelahna banci min kita megegeh, dewasa kita i bas erkiniteken, tetap kinitekenta labo kita istilahna erburlah-burlih untuk ku si deban-si debanna, tapi kita tetap erpengedesen man Tuhan. I bas situasi si ugapana pe, segelahna malem ka ate Tuhan ngenen kita, kita manusia si genduari enda. Amin. Ras kita ertoto, ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kerajaan Surga. Arah kataNdu e pe Tuhan enggo ibegiken kami. I ja i bas surat Simon Petrus, segelahna tuhu-tuhu kalak Kristen si pemena, bage pe ras kami kerina si genduari enda Tuhan. Segelahna banci penandai kami nandangi Kam Tuhan, labo terjeng hanya itandai kami, tapi ateNdu segelahna banci tuhu-tuhu kami erpemeteh bagi si ngena sentudu ras peraten Tuhan. Janah nggit ka kami guna mengaplikasiken kerina kai si enggo iangkai kami kataNdu e Tuhan. AjariNdu kami, bereken man kami gegeh kengasupen. Segelahna banci pe tersehi kedewasaan kiniteken si enggo GBKP njayo 79 tahun enda pe Tuhan. Rikut man kami kerina perpulungenndu pe Tuhan. Segelahna tuhu-tuhu reh tambah-tambahna dewasana kiniteken kami. Segelahna banci kami pang ngalaken kerina perbeben i tengah-tengah doni enda. Baik perbeben secara pribadi, keluarga, anak-anak, bage pe perbeben kerina kegeluhen si nihadapi kami pe Tuhan. AjariNdu kami, Bapa. Segelahna banci pe arah kataNdu enda nambahi gegeh man kami. Iendesken kami pertoton kami enda arah AnakNdu Jesus Kristus, pematang kegeluhen kami. Amin. Senina dingen turang, gundari seh kita paksana ngakuken kinitekenta, paksana ngakuken kiniteken enda kerina kita manusia ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata Bapa si la sibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal, Tuhanta si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundul arah kemuhen Dibata, Bapa si la sibar kuasana. Jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. I bas keriahen ukurta kerna penemani Tuhan, genduari seh paksana kita ncidahken pengataken bujurta man Tuhan arah persembahenta. Si jadi palas man banta guna nehken persembahen e me: Nembahlah man Tuhan alu ukur meriah, dahilah ku adep-adepenNa, janah rende meriah. Tupung kita nehken persembahenta, ras kita rende i bas KEE nomor 343, ayat 1 ras 2, si ibabai song leader ras organista. Gundari seh kita ertoto i bas doa syafaat, bage pe ras persembahenta, Ertoto kita, sipesikap ukurta. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kerajaan Surga, bujur kataken kami man baNdu, Tuhan, sebab enggo sada bagin persembahen pengataken bujur enggo ipepulung kami. Tuhan, pasu-pasuNdu persembahen pengataken bujur si enggo ibahan kami e, segenana banci pe ipakeken gerejaNdu guna pebelangken Berita Si Meriah. Bage pe Tuhan, si nitading pe i bas kami ngawani perpulungenNdu, pasu-pasuNdu, segenana reh beluhna kami guna natalayanken pemereNdu e ku bas tengah-tengah kegeluhen kami, gelah banci ilakoken kami, janah tetap kami ermeriah ukur guna nembahken persembahen kami man baNdu saja. Bage pe Tuhan, ertoto kami i bas doa syafaat kami enda, i ja man kerina ngawani perpulungenNdu i tengah-tengah runggun GBKP Deli Tua Timur, erbage-bage perbeben, erbage-bage si niadapi. Tuhan Dibata, pasu-pasuNdu tetap Tuhan si mbereken kesehaten man kerina perpulungen. Segelahna banci kerina perpulungen Deli Tua Timur pe sehat-sehat kerinana. Janah malem ate kami kerina Tuhan, aminna pe i bas kami kebaktin i rumah kami masing-masing, banci enda ilako kami secara online, arah kataNdu pe enggo ibegiken. Tuhan, tetap Kam si mbereken kegiahen-kegiahen ukur man kami perpulungenNdu, segelahna banci nambahi kiniteken perpulungen, aminna pe ngerimrim doni enda, tapi Tuhan terpuji gelarNdu i bas tengah-tengah perpulungen kerinana. Bage pe Tuhan, ertoto kami nandangi gerejaNdu, segelahna banci pe i tengah-tengah runggun GBKP Deli Tua Timur enda, banci kerina erdalan alu mehuli i bas rekamen online si niibahan setiap wari Jumat. Tuhan Dibata, pasu-pasuNdu, segelahna banci kerina rekamen enda pe erdalan alu mehuli, serayan Tuhan pe pertua diaken, pandita, enda pe la lupa kami ertoto man baNdu, Tuhan. Pasu-pasuNdu kerina serayan Tuhan, segelahna banci pe tetap sehat, tetap eksis i bas kerina pelayanen. AjariNdu kerina pertua diaken, Tuhan, segelahna reh beluhna ia tetap menatalayanken kerina kai si nisura-surakenNdu man perpulungenNdu, Tuhan. Bage pe Tuhan, ertoto ka kami man kerina pengurus-pengurus lembaga kategorial si lit i bas tengah-tengah GBKP Deli Tua Timur. Pasu-pasuNdu kerina pengurus lembaga kategorial Mamre, Moria, Permata, KKR, lansia, segelahna banci ergiah-giah ukurna, aminna pe langa banci kami erkebaktin i rumahNdu si badia enda, Tuhan. Banci kami turah kiniteken kami, janah banci ka ilakoken kami secara online i rumah kami masing-masing. Enda me Tuhan pengarapen kami, i bas situasi si genduari enda pe tetap iendesken kami man baNdu, Tuhan, i bas pandemi COVID-19 enda. Tuhan, jaga kawaliNdu kami kerina runggun Deli Tua Timur, terkhususna Tuhan, segelahna banci kami terhindar i bas pinakit virus si ngerimrim i bas doni enda. Segelahna banci pe kami tetap erpengarapen man Tuhan, labo goyah kiniteken kami, tetap kami erpemeteh i bas Tuhan Dibata nari. Bage pe Tuhan, ertoto kami man negara kami enda, segelahna kerina tim medis i bas si bekerja ia untuk pandemi COVID enda pe Tuhan. Pasu-pasuNdu, bereken gegeh, kesehatan man kerina tim medis, segelahna tuhu-tuhu ia banci bekarya, bekerja sungguh-sungguh, janah pe banci datkenna pe analisa si mehuli, gelahna banci datkenna ka pe tambar guna menangkal kerina virus si terjadi i bas tengah-tengah doni enda. Enda me Tuhan pengarapen kami man kerina tim medis ras ahlina pe Tuhan, ajariNdu kerinana, segelahna banci erleka virus enda nandangi doni enda, Tuhan. Tuhan Dibata, ertoto ka kami, Bapa, man kerina ngawani perpulungenNdu, segelahna banci pe Tuhan tetap si masu-masu i bas kerina pendahin, usaha-usaha si nilakoken kerina perpulungenNdu, Tuhan. Segelahna banci reh ngasupna tetap ia, reh ndeherna kinitekenna man baNdu, tetap erpengendesen man Tuhan Dibata saja. Enda me Tuhan pertoton kami i bas doa syafaat kami enda. Iendesken kami enda kerina ku bas tan Tuhan. Ibamu enda kerina Tuhan, ngaku kami kalak perdosa. Alemindu kami, segelah katawari kami pe metunggung ngaloken pasu-pasu si ini iberekenndu man kami. Endesken kami pertoton kami enda, arah AnakNdu Jesus Kristus, pematang kegeluhen kami. Amin. Gundari seh kita ku perpadan man Dibata. Dibata enggo mereken pemere man banta sekalak-sekalak. Erpadan aku, Tuhan, ateku makeken pemereNdu, raduken ras isi jabungku, bage pe raduken perpulungenNdu, guna natang perdalanen gerejaNdu. Mari sipeteguhi perpadanenta man Dibata alu ngendeken ende-endenta i bas KEE nomor 226, ayat 1 ras peduaken si ibabai song leader. Gundari seh me kita guna mbelasken pertoton Tuhan si enggo iajari Tuhan man banta, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min. Rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi alemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibabai Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kerajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Pengutusen ras pasu-pasu Dibata. Dahikenlah kata Dibata si enggo sialoken, ras pakekenlah pemere Dibata guna pekena-kena gerejana, janah jadilah kita ringring i bas kula ni Kristus, guna mpegegehi kita ndalanisa. Alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kita ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, jadiken kita serta megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin.